Lungdamna Lai Siangtho John a lian 20, a neu 19 pan 31 ciang. Tua nipi kal ni masa ni a nitak ciangin Judah mite kihta-in kong kikalhkhum uh a, a kikhop laitakun Jesu pai-in amaute lakah va ding a, "Note tawh lungnop kilemna om ta hen," a ci hi. Tua bang a cih khit ciangin a khut le a pang a lak hi. Tua nungzuite in Topa a muh uh ciangin a lungdam uh hi. Jesu in khatvei, "Note tawh lungnop kilemna om ta hen. Pa in kei hong sawl bangin keimah in note ka hong sawl hi," a ci kik hi. Tua ciangin amaute tungah a hu mut a, "Kha Siangtho na sang ta un. Note in mi khempeuh mawhnate na maisak uh leh tua mawhnate kimaisak ding hi. Mi khatpeuh mawhnate note in na maisak kei uh leh tua mawhnate a om lai ahi hi," ci-in amaute thu a pia hi. Ahi hangin Jesu hong pai laitakin 12te lakah khat ahi Didymus kici Thomas om lo hi. Tua ahih manin nungzui dangte in ama kiangah, "Kote in Topa ka mu khin uh hi," ci-in Thomas kiangah a gen uh ciangin, amah in amaute kiangah, "A khut a siktukilhna mu a, siktukilh khetna pawnte sung ka khutme tawh lawng a, ama pang zong ka khut a ka lawn kei leh ka um kei ding hi," a ci hi. Tua khit ni giat ni ciangin a nungzuite inn sungah khatvei kikhawm kik uh a, Thomas zong amaute tawh a omkhawm hi. Kongkhakte kilh uh hi napi-in Jesu hong pai-in amaute laizangah ding a, "Note tawh nopna om ta hen," a ci hi. Tua khit ciangin Jesu in Thomas kiangah, "Na khutme hih lai-ah khum inla, ka khutte hong en in. Na khut zan inla, ka pang hong lawng in. Um lah nawn kei inla, um taktak in," a ci hi. Thomas in, "Ka Topa le ka Pasian," a ci hi. Jesu in ama kiangah, "Nangmah in kei na hong muh manin hong um na hi hiam? Mu lo napi-in a um mite in thupha a ngah ding uh hi," a ci hi. Tu-in hih laibu sungah a kigelh lo limdang tampi zong Jesu in a nungzuite mai-ah a lak hi. Ahi hangin Jesu in Khristu hi a, Pasian Tapa ahi hi cih na up theih nading uh le tua upna hangin ama min in nuntakna na ngah theih nadingun hih thute a kigelh ahi hi. Hih in Topa lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, nang tungah phatna om ta hen.